Rasanya gimana? Aneh. Aneh. Ini mah bikin sakit tenggorokan bang sama batuk. Lu udah pernah lihat ini belum? Udah pernah? Belum. Dua-duanya belum? Belum. Udah pernah nyoba belum? Belum. Cobain ya. Menurut lu rasanya gimana? Enak sih enak bang, tapi kayak bikin batuk. Sekarang cobain yang ini ya. Ini snack keju. Cobain. Rasanya gimana? Enak, Ah. asin sama gurih. Aneh. Ini mah bikin sakit tenggorokan bang sama batuk. Coba cium baunya. Kalau dari dua ini lu lebih suka yang mana? Iya. Lu? Lebih suka yang floating. Lu yang putih. Ya. Makasih ya. Dadah dulu ke kamera. Dadah. Sun.